Oke, ini tutorial ya cara bikin obat batuk ya. Nah, ini jeruk nipis ya. Ini jeruk nipis dibakar dulu ya. Nanti setelah dibakar kemudian diperas, dikasih sedikit kecap. Nah, kemudian kita iris ya jadi dua. Nah, kita peras. Kita saring ya, pakai saringan. Ini kemudian kita kasih sedikit kecap ya. Kita aduk-aduk seperti ini. Nah, nggak usah banyak-banyak, segini saja cukup. Nah, oke, bisa diminum.